Presyo kan bagas sa merkado publiko sa syudad ni Naga. Mantinido sa ibong kan padagos na paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Uyan report ni Veblen Reynes. Sa ibong kan pag-umento kan presyo kan mga produktong petrolyo, mantinido man na mayong paghiro sa presyo kan bagas sa Naga City People's Mall. Para sa 65 anyos na si Rando, di bali na kung barato o mahal ang presyo. Ang importante subuot, dahil nawawaranin supply. Dahil nga magmahal, basta may mababakal, okay lang. Segun sa mga paratinda sa merkado publiko, Desyembre pa ka nakaaging taon ang huring best na naglangkawan presyo kan bagas. Enero sagkod ngunyang bulan, mantinido subutan presyo kaini, huli sa sufficyenteng supply nin bagas hali sa mga lokal na paraoma asin molinuhan, mantang ang iba, imported haling ibang nasyon. Ang mga available po ngunyan ng rice halos gabos man po, kaya lang ito pong mga hinaharanap minsan na 32, 30 pesos. Mayo po kami kayan kasi dahil naman po nagre-release ng presyong hababa ngunyan ng NFA. Ang regular na bagas, nasa 34 sagkod 40 pesos kada kilo. Ang special na klase siringkan denorado, pulutan, brown rice asin iba pa, nasa 38 hasta 45 pesos. Mantang ang premium na bagas, nasa 36 hasta 46 pesos. Mientras tanto, nakatutok ngunya ng National Food Authority Camarines Sur sa pagpapadakol kan buffer stock na bagas na pigagamit in kasong magkaigwanin kalamidad. Aminado man ang ahensya na nangangaiposinda sa ngunya nin dugang na supply nin bagas para digdi. Asin ang sa indang piglalauman, ang tabang kan mga paraoma. Kikiusap kami sa mga farmers, farmer leader kung maaari na mag-deliver sila ng palay nila dito sa NFA para makaipon kami ng sufficient buffer stock na even na magkaroon tayo ng calamity or any emergencies, meron tayong ilalabas na bigas. Kaibanan si Jovel Obiso, Veblen Reynes, Balitang Bicolandia.